Hih banga kong mu napi pana kong pai hang na no ngimpipi tawmpi na hun na sep na bawlnate uh nusia hih banga nong ngak uh zong tua dingin ah lungdamna thuk zawh loh Topa in ah thuksak ta hen cih ning ci lungdam ni. Zing ciang Tandal ni pen pute ni ding ahih mah bangin ah khanglui lai-in ah pute tungah bang kici se hiam cih tua no na ngaihsun tawm un la. Tun ken a tomin kong ngen nopna ah thu kizui in ah Pasian thu um vive i hih mah bangin Pasian thu tawh kituakin pute tungah thupha kingen nuam ahih mah bangin zing ciang pen pute ni ahih mah bangin Lai Siangtho Job a lian 8 a neu 8 na sungah bang na ci hiam cih leh khangthakte aw, i pu i pate tuahsa thu ngaihsun un a cih mah bangin pute tungah paunak a om mah bangin pute le lamsak kineh zo lo a cih mah bangin pute tungah thupha kingen nuam ahih manin zing ciang pute ni ding hi ci-in ah pute tungah hong pulak sawnsawn lai ing ei. Tua teng. natna satna, dahna kahna thuak mahmah ing ka cih hang, kei sang a nasia zaw na om lai. Kei hai mahmah ing, pilna nei keng ka cih hang, kei sang a hai zaw mah na na om lai in, tuate tawh ka kiteh ciangin ah ka lung hong nuam kik hi ci. Tua dan a eimau le eimau tha la a, eimau le eimau in ah lungnopna le cidam nading i lak theih ding pen thupi mahmah ding hi ci-in ah, tua ciang a ngen hi ni. Tu-in ah a U Mang Lun in ah a nu khakna ci-in ah lai sim ding hong pia ahih manin ah tua hong sim ning ei. Sim leitung mim bang ka pian aw, hoh lungkuppih ding lah om lo, lim belh ding, lum bang sung ding om lo, sang ah kei pian aw, lai a na e. I saulim nuai-ah khimkhua hong zing ta e. Na von sang ah ham bang maimawng e. I saulim nuai-ah zingvai hong hawm dih ve. Mim bang pianna tunnu aw. Taikhua hong val ta a, tunnu aw, ngual ngaihten ho lungkuppih dingin ah i saulim nuai-ah hai bang hong ngak. Na zalna pan zuang hong tho dih ve. Heihna peuh ah lailung ka ngel ciang mim bang ka pian na ka tunnu le ngamvang la a pianpih lailomte ngai ing e, ngalkhua dondon mai ing, ngalkhua dondon mai veng, ci-in ah a U Lun in ah a nu a khakna hi cih tua hong sim suak ing e. A U Tawng hong tung ahih manin ah lungdam kohna le inntekte ding thungetna, a dal suan dal in hong neihsak leh cih amah a sam hi hang e. Tun thungetna khat hong nei to ni, ka nget theih bang bang hi tua ci zaw ve ang. Na ci tau lom kei a thu pat a suak bang bang. Oh, halleluiah. Minthanna vangliatna ta ding a nungta vanglian za vak ka Pa. Nangmah nong hehpihnate kicing in ah, oh, ko ngamlapi pan a om tawh, inn a om tawh. Tuni-in na tapa Sian Tawng, oh, nangmah in cidam takin hong tung thei a, nangmah in a nu a pa thei zong mu thei ahih manin, cidamna ludamna tawh amah hong tung theihnate nangmah nong panpihna hi ci-in nangmah tungah lungdam kong ko masa hi. Halleluiah. Minthanna le hehpihna nangmah in nong piak mah bangin tu-in Hintek bang khua ah zong nu le pa a muh hangin kiho theihna om lo ahih manin, meigong tangahte hi ta ahih manin, keimah in meigongte pa hing, tangahte pa hing na cih mah bangin tu-in nong kepsak ding nangma khut sungah kong ko kong ap hi. Vanglian ka Pa, inn ma lo ma hi ta leh amaute nuntakna ding sumdon paidonna hi ta leh nangma Kha Siangtho mah in nong panpih sam bangin nangmah nong panpih dinga nong gualzawhpih dingin Pa, nangmah in hih bangkua sungah nangmah nusia loin na tate hong cingkemin zingsang nitak hun khempeuh nangmah nong vaihawmpih dingin nangmah khut sungah kong ko kong ap hi. Vanglian ka Pa aw, nangmah Kha Siangtho deihna bang hi ta hen ci-in ka Gumpa Joshua Messiah min tawh lungdam thu nangmah tungah kong ko hi ka Pa Jehovah aw. dingin ah hunpi sap nadingin ah kong upna la thak cih la sam ning, tua la sak khit ciang hunpi hi ding a. Hun. Ai le, innteknu Ven Mang tawh nunung bawlna sungah ko zong ama luang tawh Pasian phatna la khat hong sa nuam ka hih manun ah hong dingkhawm suak hi ung. Hong gupna la thak cih Pasian phatna hong nei ung. Hong gupna la thak sa in, lungdamna tawh kidim hi. Ka kha in a kha zak ding, vanlam nuam zuanin lengkhia. A thupina vangtang sung, hong i Topa min phatin lungdamin la sa, la sa huan mi siangte tawh. Hong gumpa tuno, mai-ah van la thak sa in, a siangtho aw, a siangtho, a siangtho ci-in phat a. A thupi pen la, a thupi pen la, van la thak hoih pen, van la thak hoih pen sa in phat hi, van mi siang khempeuh tawh. Pasian kongpi do khong kim, hong tawh kizut tuan luang a, upna tawh ka vak kawikawi, ka laisai hoih lua sa in, a vangliatna gen zo lo, hong gumpa la thak sa in, lungdam kipak in, la sa van mi siangte tawh. Hong gumpa tuno, mai-ah van la thak sa in, a siangtho aw, a siangtho, a siangtho ci-in phat a. A thupi pen la, a thupi pen la, van la thak hoih pen, van la thak hoih pen sa in phat hi, van mi siang khempeuh tawh. I Topa minthang ta hen, sihna zo a thokik pa, tu-in vantungah om in, thukhen ni hong pai kik ding, gupkhiat sa mi khempeuh tawh, tuno phatna la sa ding, aw nuam zensin-te, la sa van mi siangte tawh. Hong gumpa tuno, mai-ah van la thak sa in, a siangtho aw, a siangtho, a siangtho ci-in phat a. A thupi pen la, a thupi pen la, van la thak hoih pen, van la thak hoih pen sa in phat hi, van mi siang khempeuh tawh. Tuno a hong thokik pa, hong pai kik pai ning ci hi. A mai-ah minam cinte, a sepna tha mansang ding, a hong kaikhawm ta ding hi. Tu-in a tawpna hun ni ta, tawntung vangam nuam, la sa van mi siangte tawh. Hong gumpa tuno, mai-ah van la thak sa in, a siangtho aw, a siangtho, a siangtho ci-in phat a. A thupi pen la, a thupi pen la, van la thak hoih pen, van la thak hoih pen sa in phat hi, van mi siang khempeuh tawh. Tuno a hong thokik pa, hong pai kik pai ning ci hi. A mai-ah minam cinte, a sepna tha mansang ding, a hong kaikhawm ta ding hi. Tu-in a tawpna hun ni ta, tawntung vangam nuam, la sa van mi siangte tawh. Hong gumpa tuno, mai-ah van la thak sa in, a siangtho aw, a siangtho, a siangtho ci-in phat a. A thupi pen la, a thupi pen la, van la thak hoih pen, van la thak hoih pen sa in phat hi, van mi siang khempeuh tawh. A thupi pen la, a thupi pen la, van la thak hoih pen, van la thak hoih pen sa in phat hi, van mi siang khempeuh tawh. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Nakpi takin i lungdam hi. Dah nih kah nih ahi hangin i lungdam hi. Bang hang hiam cih leh i thungetna i ngah lam na thei uh hia? Thungetna ngah i ciangah lungdam ding hi lai hi maw? Numang in hong nusiat zenzen hang tua i la zak ngelhngelh khawng. Ahih kei leh den a masiah a kisate khawng hih leitung kikhenna hi lel in ah, ahi hangah khat i sih lai teng a kikhen ding. Amah bang ahi a, i pu i pate ngaihsut bang, ngen, paunak mah bangin ah puan tuam a tang an hi zahta kiphat ahih manin ah, khualzinte zong cidam a nuamtaka hun hong lap. En zong nai 3 a hun i pat pen i hun awng ding sungah hong lut lian ahih ciangah tua hangah halleluiah a cici kai ve. Sia pawlkhat ten halleluiah na kiangah ten na nopsiat uh cih khawng bel ei a lungdam lopi nopsiat hak mahmah in tua bel ci dah ning in maw? Ei a hih nuam pha khol a kibang khol lote kiangah hamsa peuhmah hi lo ding la mau hong en ngenga mawk in ah. Tua ciangah cun bel tua amen a cite zong lungdam a ci lote zong a lungdam ih manin ah i thungetna ngah limlim ih manin ah i hun paizia ma neih manin ah tua hangin ah lungdam thu i biakpa tungah i vekpi in a ko masa hi hang, halleluiah thum vei cihna pen maw? Tua ih manin ah tuni in ah lungdamna tampi tak innte ten ko mah bangin ah, Kawl a Zava pawlpite in zong teng khat in hong pha in ah thusate tawh den ciangin ah kimuh ding tua pen hong kizasak kha nai lo ih manin ah, Kawl a zong pawlpite, Kawl a pawlpite pen Sonkham suante ahi aw. Sonkham, Kham Kai, Kai Za Khup, Kai Za Khup makaihna hi tua. Pasian tungtanga amau zong hia lai-ah buina na bawl cin. Tutung bel i phongte kingah mengmeng lo ih man thu kida mengmeng lo ih manin ah a hun hong lap lo hi. Tua ih manin ah Kawl a pawlpite zong inntekte tawh, pu le pa, Pu Sonkham tute mah, Kai, Son Kai a cih tua i tute na na hi hi cih zong inntekte bang mah kithu bang a ki thuza men lo ci diam, kizom men lo le kilawm kei bel na kizom bilbel in e. Tua ih manin ah tuate khawng a kipan hia lai-a singte ka muh ciang le, thusate saziante ka muh ciangin ah nakpi takin lungdamna om lailai hi. Bang hiam cih leh hiate pen itna, ngaihna, deihsakna tak tawh nong piak uh ahih manin ah i Pa Za Van thupha a dim leh nong thuk hen. Zong ngen nuam masa lailai ing. Tua ciangin ah chairman pan kei hun hong pia mang ahih manin ah i hun paidan pen, khanglui lai sivui a man pian hi hangin ahi zongin ah i ngaihsutna meiphi dei a sivui ding cihte ni sang mahmah laite hong ngen ngen mai leng, Muizang nupi lamten cin gen in hong gen ngen dia cih khawng zong a tua hong gen gen nuam lai kai pen cin gen i thu gen gen khawng zong maw? A bang a hiam a cin gen i thu gen gen pen tua pen hong ngen limlim ding. Ka sang nung na pai kik ciang ka mangngilh le hong sik uh. Ei khawng nong nong sia di sang e. Tua ahih manin ah tuni in eite in ah lungdam huai mahmah hi. Numang in hong nusiatna pen i lungsim i dip kawm mahmah sa mai ve maw? Thuza sak pan tai thuangthuang ci lai ve, ka mit kha om mahmah lai. Tua tak teng puk liang cin tua lang khat pan kiho thei lo cih pen. Hia Siantawng in, Siantawng mah bangah ei hong a kiho lo. Ama i muhmuh bek hi mangin ah hih pen i Pa thupha hi. Bang hangah i Pa thupha hi ci hiam cih leh, zan a hun zang pan ah, ka Lai Siangtho sim ding bang nung ngat ni hong sim, hong ngen phot ne cih dan na kei hong thu cih hong ngen phot ding in ah. I Zava pawlpite hong dan tuam pian mahmah na ci mai un la. Tua hi in ah eite in pen tua numang pen tua bangah a tai thuangthuang pen hong nusia ziau i cih ciang den a i lasakte ah leitung pen i khualzinna hi ci. I khualzinna i ciangah khualzinna pen i teng suak lo hi. Singtang ka vak lai khawng na khual ka zin uh ciang, ahih kei leh sum ka tha lo ciang mi nga bang kibel pawl in ah tua teng pen a hia khualzin lai-ah kingai mahmah hi. Singtang mual i tun ah inn i tun takte inn pan kiphawk kha nawn lo. A tua i khualzin lai-ah bel i lawmpa an siah nei cih mah, ahih kei leh amah a om lo khat om leng tua bang kikhoi mai a. A cina khat om leng kikhoi. Ai a inn i tun te a cian hala kidoi kha nawn lo. Tua mah bang dan a amah leitung i khualzinna hi. Tun amah a va cia hi. Ei i dah mahmah anga tua amah inn tung ta cia amah nong don nawn del ding hi lo ai. Cih dan khawng e khualzinna cih cia maw. Tua i cianga tua khualzin cih tak cia khualzinna sungah pen bel pawlkhat mah bangin ei innkuan khat hi ve. Tua i cia hi innkuan pen bel pawlkhat hi na khualzin ai cianga tu laitak a numang pen a nu ai ve, a mapi ai ve. Ai ha, vantung a mi tunte, ka tate, ka nu cihte om nawn lo hi. A vantung ngam tung teng pen mi siangtho hi mang ai cia innkuan khat hi mang ziau ding hi na. Ai hanga, tua, hih lai a om laite pen I zi i ta i cih zial hang a vantung a pat i zi i ta cihte om nawn lo ding ahih cianga tua khualzinna innkuan khat i hi hang i ni tun cianga i lawmte i phawk khak nawn lo a i inn a teng tawh nuam i sak bangin dena lak i sam mah bangin vantung mi siangte tawh innkuan hi ding cianga inn sunga innkuan sunga a vantung ngam tung lo khat zong a kiphawk kha lo ding hi ta i cih dan. Tua i kei le pen vantung ngam nopna a na om lo ding hi ci-in ah i theih ding ut masa hang. Tua i le i cih mah bangin ah i cih ta zongin ah i lungsim a bel i singar pai tungin ah a khuamial ding dan a kituat hi te i ciangin ah hong sau le zong a tua dan man na kizo un la hong tom le la i in zin ai zong sausak ngam kei ning in ah ka thugen pen a khui honpi khat zial in ah tua zial kei leng bel tu bang khong Tedim khong tung pan len lai. Thulu thum bang a om ai ka thugen no. A thugen siampi bang a ci uh. Ai le Lai Siangtho lamah pai ni na thugen ngen leng a nupte ta dong ina. Mate a lian 7 a neu 21 pan 23. Hong sim ni ngei. Mate lian 7 neu 21 pan 23 dong i simte bang na om hiam cih leh hih Lai Siangtho pen a lungngaihhuai mahmah a diakdiak in ah pawlpi siate le upate khawng in ah lungngaihhuai mahmah thu khat ahih manin ah kong simte na lungngai un. Topa aw, Topa aw, ci khempeuh vantung ngam sungah tung kim thei lo ding uh hi. Vantung a om ka Pa deih banga gamtate bek tung ding uh hi. Tua ni ciangin Topa, Topa aw, kote in nangma min tawh Pasian thu hilh hi lo ka hi uh hiam? Nangma min tawh dawite hawlkhia hi lo ka hi uh hiam? Nangma min tawh na lamdang tampi hih hi lo ka hi uh hiam? Hong cih ciangin mi tampite in hong gen ding uh hi. Tua bang a hong gen uh ciangin note cikmah in kong thei ngei kei hi. Mawhna hihte aw, ka kiang pan paikhia un ka ci ding hi. Halleluiah. Pasian thu ngen a dawi hawlkhia a na lamdang bawl thei a hong thei ngei keng cih mawk pen hih kammal pen lungngaihhuai mahmah sa ing ei. Tua ciangin ah Johan a lian 3 a neu 5 ah. Tua ciangin Johan lian 3 neu 5 simsim leng. Tua ciangin Jesu in, ken a man takpi kong ci-in ah, mi khat pen tui le Kha Siangtho tawh a suah kik kei leh Pasian gam sung a tum thei kei ding hi. Maw, mi khat pen tui le Kha Siangtho tawh a suah kei leh Pasian gam tum thei lo ding hi ci. Dena i simna, nangma min tawh Pasian thu gen a dawi hawlkhia a, a cih tak ciangin hong thei ngei keng ci mawk ek leple manin ah, tua Lai Siangthote bang ci i ngaihsut hiam cih pen lungngaih dingin deih mahmah hang. Tua ciangin ah a thumna Lai Siangtho mun thum sim ning ei. Korin masa lian 15 a neu 50 pan 51 khawng hong sim suk ning in ah. Ute naute aw, ken kong cihna, ken kong cihna, si le sa in Pasian ngam a luah kei ding uh hi. A muat theite in muat theih lohna a luah zo kei ding uh hi. En un, thuthuk khat kong ngen ding hi. Eite khempeuh a sicip ding hi kei hi. A nunung pengkul mut ciangin tomkhat sung mitphiat kikalin eite kikhelin i kikhel ding hi. Tua pengkul a mut ding a, misite muat thei nawn lo dingin hong thokik ding uh hi. I Lai Siangtho simnate khempeuh i biak Pa thupha hong piaksak ta hen. Ahih leh tua Lai Siangthote i et tak ciangin ah, numang pen, dena la kisa pen numang i a dingin ah, ahi zongin eite a dingin i et ciangin ah, vangam nuam ah misiangte tawh kimuh ding, a nop zitziat ding la kiphuak a, i khuasik mul bang suak ngalhngalh liang mah hi. Tua ahih manin ah tuni-in numang a ding, numang pen tua vangam nuam tung khin tham lo in ah, a tun theih nading lampi a zui khin ahih manin ah, ama a ding lunghimawh lo in eite a dam laite a ding pen i lunghimawh ding tua ngaihsun zaw ing. Khatvei in bang ci hiam cih leh, numang a zom ding kua hiam cih kithei lo hi. Tua ahih manin ah i sih hun ding kithei lo ahih manin ah, tuni-in i nuntak sungin ah, i khamuang hiam ka cih mah bangin ah, hong om ngeingai maw, i theih loh kal ah maw, zani sung mahmah in hong piang hi na hi. Tua ahih manin ah tuni-in eite in ah, a khangham, a khangmoi in kila lo a, sihna in pen, ama ut hun hun a ci mai ni. Ei nuntak tan ding a na kiciangtan a tun ciangah a kipai hi lel mawk hi. Tua ahih manin i Lai Siangtho sim masakna, vantung a om Pa deih banga gamtate vantung ngam tung ding hi ci. Tua hi a simkikna ah, Tui le Kha Siangtho tawh na suah kik kei peuhmah le bel vantung gam na tung kei ding ci mawk. Tua ahih man a tuni in i kha sihna gam ahi hell a kici meilipi sung gawtmun sung a tung ding ut het lo in a thu a zui tek hi ve, biakna a zui tek hi ve. Tua ahih leh tua biakna i zui tek ahih manin tua biakna a zui khempeuh a vantung gam i tung diam? A zui lote khempeuh a tung diam cih i et ciangin ah Lai Siangtho kammalte i siksan kul mahmah hi. Hih Lai Siangtho i sim ciangin ah, Pasian in ci mai ne, i Pa Jahweh in ah ei hong hopihna ahi zongin, eimau i Pa Jahweh i hopihna ahi zongin ahi ahi ve. Tua ahih ciang Lai Siangtho na sim ding ciang thu ngenin lungsim daitakin sim lecin tampi tak na lungsim sungah tha hong om ding hi. Na lunglen ni ahih leh zong lunglen lohna, ahih kei leh deihna khat peuh na neihna ahih leh na deihnate hong tangtun theih nangin ah lungsim khamuanna hong pia ding hi. Tua ahih manin i Lai Siangtho sim masakna i et ciang vantung a om Pa deih bang gamtate bek ci meh. Vantung a om Pa deihna pen tui le si le Kha Siangtho tawh suahpih ding ahi. Tua ahih ciang kua pawlpi, kua pawlpi a om ta lehang, tua tui le si le Kha Siangtho tawh a suak kik lo peuhmah pen vantung gam a tung dingin kilamen kei un. Tua ahih ciang vantung gam a tung lo dingte i dinmun zong tampi tak a sim nuam kai hi. Tua ahih ciang a tua vantung gam i tun nading pen gentehna mi pawlkhatte in ah, a beisa hun lai bangin ah, kongko cik le kongtan zau om in ah, ei pawl bel tam mahmah ahih ciang kongtan zau hi in cin, Thanggo pawlte, Cinngen pawlte tawm mahmah ahih ciang i khua sungah biakna sawm lakah amau kongko cik in vantung gam tung vak cih khawng zong ka za ngei hi. Kei nuam het lo. A ko pawl vantung gam tung ding hong hisak ciang a, a tawm cik bek vantung gam tung liang ding cih pen Thang Suan in ah kei bek vantung gam hong tungsak ding na hi hiam ci a, a pawlte a lam deuhte a han bang dan a, a tua a ko pawl bek vantung gam tung ding cih pongmawk pen lungdam huai tuan lo leh. Tua kongko cik tawh kisai tua bang dan hi lo. Vantung gam i tun zia ding maw tua bang dan hi lo hi. Nangma lungsim khensat hi. Pawlpi pi cing gei dan i khua bang RC bang tam mahmah, AG bang tam mahmah. A tuate sung na om manin a vantung gam tung na kisak a, na khamuan khak a, tui le si le kha tawh na suahpih kei le bel lamet om lo hi. Tuate tawm mahmahte sungah mah, ei bel tawm i ciang tung ni cia, a bangmah don mel lo na om le zong a tua hi tuan lo. Tua ahih manin 600, 600 i cih khawng, kongko cik a lut i cih khawng mimal tungah om hi, pawlpi tungah om hi lo. Khat vei lai ka zak lai in ah, RC te, Seven Day te khat in ah, RC te a makaipa lu tungah pen 600, 600 hi ci. RC te ngen lo. Seven Day te makaipa lu tungah 600, 600 hi. A nih 600, 600 hi sak mang. A koi, a tua lo teng ahi lo mang suak hi maw. 600, 600 i cih khawng tua bang mawkmawk hi lo. Mimal khat i ngaihsutna tawh 600, 600 hi pek ahi. Tua pa pawlpi a pai meimai hi lo hi. Tua ahih man i pawlpi pen i Pasian lamah i thahat nadinga hong kem dinga Pasian in ci mai ni, mipilte, a bang dia a kepnop dinga a pawl tuamtuam a veng a venga i kikhen dan a, a na kikhen hi lel in ah pawlpi tawh vantung gam kitung ding hi lo in ah, a yang thuman a ngen mite sungah na om leh na kha tha dim ding hi. Tua ahih manin tuni in ute naute aw, tuate pen, a cihciah takin ah gen ni thei leng pen hun sawt pin bei manin ah, Pa deihna, vantung a om i Pa deihna pen tui le Kha Siangtho tawh suahkikna hi. Tui le si tawh suahkikna pen deihna i lasakna mah man gupkhiatna, eite tang dinga a hong si Joshua Messiah i upna in ah, vantung gam tunna letmat a kingah hi. Letmat khat a kingah hi pan ahi ve. Tua ahih manin vantung gam i tun nading pen kal thum suan kul hi. Kal thum suan kul ahi aw. Sisan na upna bek tawh vantung gam tung ding na kisak leh kal thum suan kul, tua pen a deihna khat hong gen leng. I nute sung pan ahi zongin naungek khat a nu sung pan hong suahkhiat ciang bang tawh genteh ding hiam cih leh, si le tui tawh hong suakkhia in ah, tua naungek hong suakkhia pen tun suakkhia ta ning ei cin kitom kei a hong suakkhia hi lo in ah, a hun a cin ciang ama thu a luluang khia ci mai ni maw. Tua hi, a ya hong suahkhiat khit ciang tua naungek pen a nasep ding om hi e. Tua naungek in ah kal thum a suan kei leh nungta lo ding hi. A ya a suahkhiat nading pen ama nasep kul lo a a khawn khong, tua mah bangin eite a honpa Joshua Messiah, i Pa Jahweh in Pasian in a khawn khong a gupna i ngahna dingin a tapa a hong pia hi a, tua i upna pen amah a khawn khong a hong kipia ahih manin ah, letsong ahih manin ah, sep lo, sep kul lo, sep hi lo, sep hi lo. Pasian hong piak khong hi a cih mah, hong piak khong hi. Tua i san khit ciangin ah tui tawh teci i pan kul ahi. Tua si tawh teci panna pen gupkhiatna sanna hi ve. Tui tawh teci pan nadingah tui cih pen bang hiam cih leh, tui phumna hi pah lo hi, tui cih pen. Joshua in Mate lian 7 a neu 37 sung khawng pan na sim suk leu cin. I hun ngah la kei le tuate a mun a sim nuam hi na, hong gen ziauziau ni na. Zan a hunpi pan a, lawmte cialcial dong bang mai piak zo lo ci. A cih mah bang i hun zekai ai te mawng gen suk ziauziau ni na. Tua hi ciangah tui cih pen Pasian thu, thupiak sawm a nihna pen Mate lian 7 a neu 38, 9 khawng a i sim suk ciangah, kei piak tui a dawnte in ah cikmah hun dangtak kik nawn lo ding a, ama sung pan nuntakna guntui luangkhia ding ci. Tua le tua tui a cih pen tui takpi hi leh, tuni hih i lai-atte khempeuh a piangthak gupna a ngah, amah a om i ciang ei sung pan nuntakna guntui luang le i khua bang tai tek mang lo ding maw? A tui taktak hong luang hi le maw? Tua hi ciang a thu a cihna hi ve. Tua ahih manin ah tua tui tawh teci panna cih pen a thupiakte zuihna ding hi. Tua a thupiakte zuih nadingin Johan a lian 15 a neu 10 khawng i et ciangin ah, keimah in ah ka Pa thukhamnate zui a, hong itna sungah ka om mah bangin note in zong ka thukhamnate na zui un. Tua Pasian thukham pen a haksa hi lo hi. Pasian itna in, Pa Java itna in a thukhamte zuihna hi ci-in Johan masa lian 5 a neu 3 sungah na om hi. Tua ahih manin ah tuni piangthak thinsate in ah thu tawh i nuntak kul a, thu tawh a nungta lo mite pen bang ci ding hiam cih leh tua naungek i gentehna, naungek in pen hong suakkhia hi. Tua naungek hong suahkhia nadingin kal thum a suan kul hi. A kal khatna bang hiam cih leh hong kap kul hi, hong kap theih kul hi. Tenglamka sungah kap thei lo kisa, kap ve, kap ve ci liang a, kah pau liang ve maw. Tua a kap theih kei leh a lauhuai mah hi ve. A nihna ah a dang khauh dingin ah nawitui a nek theih kul hi. A kal thumna ah dai a len theih kul hi. Tua teng naungek khat tungah a om kei a, dai la leng theih, a dai leng ci thadah, a nawitui ne lo, la kap lo, tua bangin om leh ni thum ni li, kal khat kan nungta lo ding hi. Tua dan a si kik naungek om pek mai. Ka mat lian thei lo. Tua ahih manin eite in zong i Pa sungah, Pasian thu sungah tua banga sisan upna i neih khit ciang a thu tawh i kalsuan kei leh tua naungek an ne lo a a sih bangin Pasian thu tawh na nuntak kei ta, Pasian thu na zuih kei ta, amah na up kei ta, a bangci nuntak thei ding hiam? Kal nihna tua hi. Kal thumna ah Kha Siangtho ci bang maw? Tui tawh, si tawh, Kha Siangtho tawh. Tua ahih ciangah Kha Siangtho i neih kei leh tua Kha Siangtho in ah i thahat lohnate khempeuh hong hatsak ding, i theih loh thute zong theisak ding. Tua Kha Siangtho pen hong tun ciangin Joshua Messiah in ah, ei, nopna na ngah ta uh, Kha Siangtho na sang un. Tua Kha Siangtho Zan a cih mah bang a cih lua hi maw. Kha Siangtho hong tun ciang, Kha Siangtho na sang, Kha Siangtho ciangin ah mawhna hong pulak ding a, tuate siangthona hong pulak ding a, tuate thukhenna hong pulak ding a, mailam ah a piang ding thute hong gen ding ci. Tua ciang tua Kha Siangtho mailam ah a piang ding thu pen a cin gen ding teng gen gen lai ding hi. Tua ahih manin ah tua si tawh, tui tawh, kha tawh teci a pang lo, a piangthak lote pen piangthak lak lo hi. Tua piangthak lak lo, i innkuan sungah, i pawl sungah, i gam sungah a om man a buaina tampi tak hong piang thei ve maw? Pakan khawng ning valval, sikeu khawng ham valval cih khawng thei. Tua ahih manin ah tuate a om loh nading piangthak taktak a piangthak ding. Piangthak i cih pen tua Joshua Messiah gumpa le Topa i sanna pen amah pianthakna sen khat hi pan ahi. Bang hang hiam cih leh a khawnkhong in ah ei sep ding hong kul lai. Tua hi ciah tua naungek suak in pen a suahkhiat khit teh kei suak in ta nge ci-in ah, nawi ne kei hen la, dai leng thei kei leh pen a sih mah bangin ei zong i pianthak khit teh ama thu ne in a Kha Siangtho tawh kimakaih kei mawk leng bangci deihna la kisa bangin ah Zion gam kham khuapi sungah, van mi siangte tawh eite kimu thei mawk ding hiam? Tua ahih manin numang in ah tua thum teng tawh teci pang a kam, Joshua Messiah gumpa le tanpa in sang a, ama thupiak ahi Mosi in ah thukham sawm a ngelh kingkeng pen um in sang in ah Sabbath tangin a min siangtho zang a, Kha Siangtho i kamtuam ngah ahih manin ah amah pen tua van mi siangte tawh la a sa khawm ding ahih manin ah ama ading lungphatmawhna om nawn lo hi cihna tua hi. Tua ahih manin a Sabbath ka gen a, a min siangtho ka gen ciangin ah, bangci dah hong lipkhap pian kei un. Pasian thu i cih pen tua sawm teng hi. Tuate pen kum tul manna ah thukhenna a kinei ding. Bang hiam cih leh Galatia lian 3 sung i sim takteh, no tua le tua banga thukham suak neu le ci. Thukham pen nam nih om hi. Mosi thukham pen laibu sungah kigelh a, Pasian thupiak 10 pen tua Yahshua Messiah sih laitaka kidalna puanpi a tung pan nuai lam kikhen nih suah a, tua thukham singkuangte, thupiak 10-te, a nidanga a kilawmkhakte sinapi tua kidang khata a sih loh manin a bei kisa kha hi. Yahshua Messiah in bang na ci hiam cih leh, amah tua Yahshua Messiah in a nungzuite kiangah, hih kiciamna thak a lak ka si, ahih kei leh nek khawm a nekna, hih ka khomun in ka sa taktak hi, hih lengah tu in ka si taktak hi. Tua ahih manin mi tampite mawhna mai nadingin a kibuakhia kiciamna thak a lak Yahweh thuciamna thak hi ci hi. Tua cianga tua thakte sung tua ci lian hi. Tua ahih mana tua thupiak 10-te liuliu pen mihing lungsim sungah kigelh ding hi a, ahi hangin thukham hamsia panin Yahshua Messiah hong tan a, tua thukham hamsia cih pen nganngawh biaknate le suang tawh kiden lutnate le bang ahi a, gunatna cihte pawl pen a na bei mah hi. Tua ahih manin tua Galati a lian 3 sunga a na ngen thu pen, no, hih thukham zuihna tawh thupha ngah ding kisa ni hiam? Thukham zuihna hangin bang ngah na hiam? Galati khua mihaite aw, a kuan hong khem hiam, kua khem sam na hiam? Thukham na zuihna hang un ah thupha ngah na hiam? Kha Siangtho upna thu na zuihna ngah zaw na hiam? Thu khat note kiang ka thei nuam hi ci. Tua a cih pen bang hiam cih leh, amau nidanga thukham a zui ngeisa hi in ah, Paul te in thu a gen ciang, Peter sawltakte in thu a gen ciangah piangthak Yahshua Messiah um. Tua Yahshua Messiah a um a, Kha Siangtho ngah kizom in ah, na lamdang tampi kibawl in ah, kamtuam pauna ahi zongin, ahih kei leh cina damna ahi zongin, a dawi hawlkhiatna ahi zongin, a khuasung uah nakpi tak na sem khin napi in, thuhilhsia a man lo pawlkhat na lut in ah, tua sawltakte nasepna tua gupna thu peuhmah pen tua tawh vantung ngam kitung lo ding, i thukham zuihna mah thu kitung ding ci-in ah thukham na bulphuh kik e. Tua ahih manin ah tuni eite in thukham bulphuh ding hi masa lo a, a masa in ah eite hong tatna sisan Yahshua Messiah um phot ding. Tua i up khit ciangin a thu i zuih ding hi. Amau a tua a thu, a Yahshua Messiah um khin, gupna thu sang khin napi in, a thukham lamah a tua a gupna thu nualsiatna a thukham le bek bulphuh dingah a pai takte pawl tua a na tai ngawp hi. Tua hi ciah piangthak nungtolhte taina hi ve. Tua ahih manin tua piangthak nungtolhte taina siksan lo ding tuni. Eite in ah a piangthak khit tai ciangin ama thu tawh i nuntak kul a, tua ciah a Kha Siangtho tawh i kalsuan a na kulna pen naungek tungtangah kithei hi cih pen thei ni. Tua tak ciangin ah Kha Siangtho, hih Kha Siangtho pen i neih loh theih loh ahi pen bang hang hiam cih leh Kha Siangtho hong kipua ding hi ci-a Joel in a na gen. Ni nunung ni ciangin Kha Siangtho hong kipua ding a, na tanu na tapa tawh kamsangnu kamsangpa bangin ah mangman mangmu genkhol ding uh hi ci. Tua hi tak ciangin tua Kha Siangtho in ah i thahat lohnate hong huh. Tua hi tak ciangin i theih loh thute zong hong gen. Mailam a piang ding thu zong gen. Tun siang ngen ni in ah kiselhna lang ci kon la, innteeknu i hih bang hong tuah ding pen amah Sani ni a hong tuk in ah Nipi ni nitak lamah ko va pia pawlpi in ah thungetna sung pan bang hong pai hiam? Kei ci le sa theihna le kote i theihna hi lo. Padal sung pan zong a na mei om thunget laitakin ah ka kiangah ka thungetpihte nong thei khol lo a, a khesilna le nekkhawm hong piasak ahih manin thunget khit ciangin ka ngei a nupite kiangah lungkham kei vo, tu zawh ni thum ciang dam ding hi, le hong kuan ding hi. A ni thum ni kim hi leng pen zani a mah a pum ding hi ve maw. Ken bel kei ngaihsutna zani a hong nusia pan dia ka tuat ahi ve. Ai a tuatna hi lo in, amah ni thum cianga a lei lama tu ding na hong hi cik tek lo deuh cih dan khawng e. Tua bek cin gen i gen gen nukte. Tua ahih manin ah Kha Siangtho a nei a kul dan maw, a Kha Siangtho nei kei leng tua bang thei lo ding ci-a lungkham pha deuh ding e. Tua tak cianga i dah dan siam un a cihcihte pen tua dan ahi. Tua ahih manin tua dan om kei leh pen a bang cih mawk ding hiam? Hih lai-ah numang palian nusia, numang nusia lailai sia, a ko bang tual tang lei muh vat a thau bang a kilawn nuam liang ding hi napi in, i Pa Kha Siangtho in hong makaih manin tua bang hong om lo hi. Tua ahih manin ah i Lai Siangtho sim nunungna ah thuthuk khat kong ngen ding hi. Eite a sitip ding hi lo. A nunung pen kul hong kimuh ciangin ah tom khat sung mitphiat kikal a kikhel a, mi siangthote tawh lengto ding hi. A sisate hong tho ding, a nungta laite muat thei lo tawh kikhel ding ci-in ah, Korin masa 15 neu 50 sung pan i simsuk ciangin ah, teltakin na om a, tuate pen siate in ah sihna khempeuh a na gen ahih mah bang i theihsa ahih mah bangin ah, tuni-in eite in zong a nungta laite in ah i sih ciangin ah, numang mah bangin ah, tui tawh, si tawh, kha tawh teci a pang khinsa dingin ah, kal thumna i suan nai kei leh, kal khatna ciang i suan leh kal nihna hong suan to un la, kal thumna zong i suan to kul lailai ding hi. Tua ahih manin ah, tua kal thumna i suan nading a Kha Siangtho makaihna tawh kisai in ah, tua a cin ngen i gengen pen bang hiam cih leh, 1920 kum, 20 kum in ah buaina i gam ah om nai lo hi. April kha 27 ni in Kha Siangtho hilhna bek mawk hi lo in ah, mangmuhna a lianpi khat hong kipia hi. Tua ka mangmuhna pen biakinn tuamtuam ah zong gen, mite kiang ka gengen sa ahih manin ah, tua khua i Muizang lam nupite in cin gen in gengen ding cih pen ka gengen luk thih luk, bang hang hiam cih leh, mailam ah gimna hong tung ding hi. Joshua Messiah min tawh thu a gen pen suakta ding, kihonkhia ding ci ahih ciangin ah, a no zong Joshua Messiah min tawh thu ngen un. Jesu min tawh na nget uh sawt lo zong ta tun Joshua hong zang un. Bang hang a hih pen Joshua zang sese hiam, a bang kheltatna hiam i ci kha ding a, tua pen Sawltak a lian 4 a neu 12 sung i sim takteh, eite hong gup nading hong kipia min dang khat zong om lo hi. Ama min sim loh vannuai mite lakah eite hong um zo ding, hong um thei ding Joshua min sim loh om lo hi ci. Tua hi ciah leitung buppi ah i Honpa min, i Tanpa min pen vantungmi i kuamah i zat kei leh, tua min tuamtuam a zangte pen sehnel tungah inn lam kihi lai ve aw. No bel hong taksang kei nu cin ah. Na ci uh na, no bel Jesu, ahih kei leh Jesu a cih khawng pen i zat sai ciang zong zat sai ciang maw. Tuate tawh pen, tuate pen sehnel tungah inn lam i cih pen Kha Siangtho in ngen ahih ciang, ahi nong uppih lo hi, ko bel um ngingei kai pen. Joshua pen suangpi a cih, suang a cih cih pen Joshua hi. Tawhtang a cih zong Joshua hi. Tua lo a dang tawhtang om lo hi. Tua ahih manin ah, tua 20 kum ah hong kigen thu pen bang hiam cih leh, ngai in, tua kipanin ah, vantungmi lite in ah leitung buppi ah a hehna hai pa, Jehovah hehna hai baw ding hi. Mangmuhna a lian 7 a neu 1 pan 3 ciang na sim le uh cin, vantungmi li, Pasian hehna hai a tawi vantungmi lite in ah saklam kumpite tungah hehna bua in, khanglam kumpite tung zong bua a, nitumna lam kumpite tung zong bua in, nisuahna lam kumpite tungah zong tua hehna hai kibawh hi ni. Tua ahih manin tua hong tungsa pulnatna sangin a nasia zaw le ngal le kial in hong zui ding hi ci, 20 kum a kong ci ni a ci mai ni. Kha Siangtho hong ngensak ai. Tua hi bek ka ngen ngen. Tua ahih manin ah tua pan na suahtakna ding un Joshua Messiah min tawh thu a ngente in gupna ngah ding. I gupna ngah nading pen, gupna ngah nading pen tampi tak om hi. Bang hiam cih leh, Topa Jesu, Joshua Messiah na up leh gupna na ngah ding cih kammal khat om. Tua tak ciangin ah, tua gimna sung panin ah thu a ngente in gupna ngah ding cih khat om. A tawp dongin na thuak zawh leh gupna na ngah ding. A kip tentante in gupna ngah ding. A siangthote in gupna ngah ding cih dan gupna ngah nading kammal tampi tak om hi. Tua ahih manin tuni-in eite in i gen pen Joshua Messiah min tawh thu a ngente in gupna ngah ding ci ciang, nong ngen nai lo ne ci uh a, tua khua a cin ngen, a thu a ngen ngen mah khul um mang le thu ngen nawn lo ding ahi maw. Na ci uh na, tua ahih manin ah tua a kipan tua heh vantungmi lite hehna hai hong buai a hong bawl lo ahih leh ei kiangah tua laitakin ah ngalkapte aana a teng khit peuh bek ahi. Bangmah kikapna le buainate om lo, kial le vaihte zong om lo ahi. Ahi zong piang to takpi a, tuate khempeuh hong piang a, tu-in ah hih ciang a kitung hi. Ahi zong tu-in Kha Siangtho hong gen leuleu khat ah, hong gen ci ziam ci liang hang in ah, hih Zio pen a NPP khong Zio khong zang nganngan thei lai in ah hong maisak un la. I Tedim pausak nuam lo liang in ah, ei naw ding khong pen Zio khong ka zat thei om mawk in ah. Tua ahih manin ah i ngen ngen thu ding pen bang hiam cih leh, tua hong pai ding kum 3 sung pen a beisa sang hun hong hoih zaw deuh ding a, i khua thupha zong pen hong om ding a, i Zogam pen Chinten hong uk lo ding a, ngalkapten bel tam thum nei lai ding hi. Tua pen kei thu suak lo in ah, a mi a zat a om le zong kei thu hi lo hi. A piang ding Kha Siangtho hong muhkholhsak hi. Tua ahih manin Kha Siangtho tawh kimakaihsak leh i mailam a piang ding zong kithei, i pawlpi sungah piang ding zong kithei, Sabbath ni, Nipi ni ciangah i thugen ding zong hong kihi lai. Tua ahih ciangah Kha Siangtho hupa a cihcih pen ahi takpi. Tua ahih manin ah piangthak khinsa mite in ah Kha Siangtho ka ngai, Kha Siangtho ka ngai, ci mawk kei unla, Kha Siangtho ngah kilatna pen kamtuam pau hi. Tua ciang kamtuam pau khong na i lungpai na sinna i nget ding hi. Tua ciangin tuni-in piangthak laklawh hih manin ah na tampi tak sumna om hi. Piangthak taktak hi leh Kalate a lian 3 sungah amah tawh, Jesu Messiah tawh sikhawm ding a, Jesu Messiah tawh kihuikhawm ding ci. Tua leh amah tawh sikhawm a kihuikhawm ding leh hanto a kihui ngeingai ding ahi ve cih dan khong ciamnuih kamin kidawn thei tak ahi maw. Cihnopna, i ti le sa deihnate, i duhopnate, i huaihamnate, tuate khempeuh sisak, nusia, ngaihsun lo, paimang dingin ah vangliatna le minthanna tawh Jesu Messiah a thawhkik bangin ah thawhkik ding, tua pen amah khekhap zuihna le amah tawh sihkhopna, amah tawh thawhkik khopna, amah khekhap zuihna hi cih pen a tomin tua dan gen ziauziau ni. Na um buan om kei zong na, a Lai Siangtho simsim leng kai hi ciang na, tun ka tawp nadingin ah thu um lo mite tun nading koi lai hiam cih khat tua en leuleu dih lehang. Hun ya to deuhdeuh ni, nai ngang sa sam ai ciang maw. Mangmuhna lian 21. Mangmuhna lian 21 a neu 8 i sim takteh, tua banga a kalsuan lote, tua ka gen banga si tawh, tui tawh, Kha Siangtho tawh i kalsuan ding pen, dena i Lai Siangtho sim masakna ah, vantung a om Pa deih banga a ngamtate bek vantung ngam tung ding ci ciangah, si tawh, tui tawh, Kha tawh teci panga, tua teng tawh i pianthak ding hi. Tua pen, tua banga i pianthak nading pen, Johan a lian 4 a neu 23na, tua banga Pasian pen, Pa Jahweh pen Kha hi. Amah a bia ding hi, tua banga a bia ding mite Pa Jahweh in a zong hi ci. Tua tak ciang Rom a lian 12 a neu 3 le 4 sung i et suk ciang tua lai bang nong leuleu hiam cih leh, tua banga biakpiakna pen biakna man taktak hi ci. Tun en biakna zui ngeingai biaknate khempeuh ah tua biakna man taktak hi ci a, Rom a lian 12 sunga 1 pan simsuk leng 3 ciangah, tua bang biakpiakna lungsim takpi le si tawh, tui tawh, Kha tawh a piangthak, tua bangah a bia ding mi Jahweh hangin a zong hi ci-in ah, Rom sungah tua bang biakpiakna pen biakna man taktak hi ci. Tua ciangah biakna man taktak i deih leh tua dana kalsuan ding hi. Tua dana a kalsuan lote pen bang tuak ding hiam cih leh, Mangmuhna lian 21 a neu 8 ah, lau in a um lo mi, a kihuai mi, mi that thei mi, nu le pa mawhna bawl mi, mi bum thei mi, mi lim bia mi, zuau thu a ngenngen mite ahi te tunna ding ahih leh, nihna sihna kat meiphualpi sung ahi. Ute naute aw, ngai ta un. Bang hang hiam cih leh, tuni-in tua ka simna sungah ei hong sukha khawng a om leh kikhel un, na mawhna uh pulak un. Mawhna pulak in kisik un. Midik khat hong siat ngamtat leh ama dikna san gum zo lo ding a, mimawh khat hong kikhel leh ama mawhna sate kiciamteh lo ding ci. Tua ahih manin tua kong simna sungah numei tawh mawhna ahi zongin mi gensiatsiatna, hih mi gensiatna pen mawhna lian mahmah hi, mi thahna mah hi. Tua ahih manin zong a awl mahmah hi mi gensiatna pen. Tun kei hong la ding ka hih ciangin ka thugennate sungah pawlkhat in mi gensiatsia ci zong na om uh leh, hih la ka din kawm a a mawhna a nei thei zen ka hi tua mi gensiatna pen. Tua ahih ciang nupite aw, mi gensiatna peuhmah pen awlsam mahmah a, a mi thahna sian ahih manin mi gensiat ding. Hih mi gensiat i cih pen a kimawk gensiat uh hi lo in ah, i hawmthawh ciang kigen hi maw. Tua na hawmthawh kul se lo. Tua pen ei hawmthawh bang na thu i gen leh ei a mi mawh suak hi ciang maw. Hawmthawh huai lo hi, ei hong kidong lo ahih manin cih khawng zong i ngaihsut kul ding hi. Tua ahih manin ah tuni-in sihna meiphualpi sung a tung dingte pen tua kal thum ahi pianthakna, sisan upna, ama thupiak zuihna, Kha Siangtho kimakaihsakna lo peuhmah tawh vantung ngam kitung lo ding cih pen Johan lian 3 a neu 5 sung i sim ciangin ah, tu hi leh Kha Siangtho tawh na suah kik kei leh vantung ngam tung kei ni teh ci mawk ahih manin, tuni-in vantung ngam a tung nuam eite khempeuh hih thu lungngai un. I siate in zong ngenngen napi ding, i phawk khak loh lui mai ding hi. Tuni-in ah Numang Luang tungtang ah a kua khempeuh hong pai khempeuh, itna ngaihna tak tawh hong pai khempeuhte tungah kong deihsak in ah, tui tawh si tawh Kha Siangtho tawh teci pang lote vantung ngam tung lo ding cih pen na ciamteh un la, a Lai Siangtho mun zong a hoih zaw, a kicing zaw tampi tak hong om lai ding hi cin zong hong zasak suak ing. Tua le tua teng tawh hanthotna lam a kicing a kicing lo zong na hisak ni na. Tuna i pai nading la pen 440 le hi si Nu Mang thupha piakna thungetna hong nei nungin tua thungetna khit ciang la sa in ah, pualam a pai dingin ah vaihawm ni.